Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah faqad fazal mu'minuna al-muttaqun haitsu qala ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisi asharif ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah pengaosan ingkang mugi tansah dipun rahmati lan dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur alhamdulillah bilih ing dalu menika kita sami kalebet tiang-tiang ingkang dipun pilih dening Allah Subhanahu wa taala nggih menika saged ndumugeni satunggalipun majelis ingkang utami nggih menika majelis zikir, majelis ilmu, majelis ta'lim, majelis ingkang insyaallah dipun rahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi menika dados pertanda bilih panjenengan sami menika estu kalebet hamba-hambanipun Allah ingkang dipun kersakaken dening Allah ing dalu menika pikantuk kesaenan. Amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi tentunipun saged istiqomah anggenipun netepi napa ingkang dados dawuh dayipun Allah lan nepihi ninggalaken napa ingkang dados laranganipun Allah Subhanahu wa taala dumugi akhir hayat kita sami mangke masing-masing, sehingga mugi-mugi kita sedaya samangke kalebet hamba-hambanipun Allah ingkang pikantuk nikmat husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Salam salawat kita aturaken dumateng uswasana kita sami Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi dumateng sedaya pendherekaipun saking kalangan para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in lan sedaya umatipun ingkang tansah tresna lan taat marang tuntunan syariatipun dumugi menjang wonten ing yaumil kiamah. Ma'asyiral muslimin arsadani warsakumullah, kita lajengaken kajian kita nggih tasih wonten ing babagan nggih menika istighfar. Badhe napa menika mengkaji satunggalipun hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam nglajengaken ingkang rumiyin. Ya ibna Adam, innaka ma da'autani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wa la ubali. Wahai anak Adam, sesungguhnya engkau, wahai anak Adam, ma da'autani wa rajautani, ya, selama engkau itu mau berdoa dan berharap kepadaku, niscaya aku ampuni segala dosamu yang telah lalu, ya, ghafartu laka ala ma kana minka wal ubali, dan aku tidak pedulikan lagi, ya, tidak peduli dengan berapa banyaknya dosa yang kamu miliki selama engkau itu mau berdoa dan masih punya harapan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Selama, ya, kula sami menika tasih purun donga marang Gusti Allah, tasih purun berharap naming dumateng Allah Subhanahu wa taala, menika Allah badhe paringi pangampunan dumateng kula lan sami, lan Allah mboten peduli berapa banyak dosa yang mungkin kita lakukan. Ya bani Adam, wahai anak Adam, law balagat dzunubuka anana sama, ya, seandainya dosa-dosamu itu sudah sampai memenuhi langit, tadi kemudian engkau mau istighfar kepadaku, mau
memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, ghafartu laka wala ubali, maka akan aku ampuni dosa-dosamu dan aku tidak peduli. Mboten peduli berapa banyak dosa ingkang kula lam sami gadahi, nek purun istighfar marang Allah menika badhe dipun ampuni. Niku janjinipun Allah wonten hadis qudsi menika. Ya bani Adam, wahai anak Adam, lau ataitani bi qurabil ardi khotoya, jika engkau mendatangiku dengan dosa sepenuh bumi, tsumma laqaitani la tusyriku bihi syai'a, kemudian engkau menjumpaiku dan engkau tidak menyekutukan aku dengan sesuatu apapun, alias mboten nate nyekutukaken Allah, mboten nate menduakan Allah Subhanahu wa taala. Sanajan beto dosa sing kathah ning ora tau tumindak syirik. Nggih. Saged dipun fahami bilih dosa syirik menika dosa ingkang paling agung, ingkang paling ageng maksudipun nggih. Dosa ingkang paling ageng, dosa ingkang boten badhe dipun ampuni dening Allah nalika tiyang kala meninggal dalam kondisi tasih beto dosa syirik. Ning nek dosa saliyane syirik niku tasih enten kemungkinan. Bahkan nek wonten ing hadis menika nerangaken bilih menawi awake dhewe niku mboten nyekutukaken Allah, nek ibadah niku namung dumateng Allah, mboten nyembah dumateng saliyane Allah. Nggih. Menika walaupun membawa dosa sepenuh bumi sekalipun, Allah akan ampuni. Nggih. Allah akan ampuni itu. Allah akan membawa ampunan sepenuh bumi itu pula. Ya. La ataituka bi qurabiha maghfiratan, maka aku akan membawa ampunan sepenuh bumi itu pula. Ya. Sebanyak dosa yang kamu bawa, sebanyak itu pula akan aku ampuni dosa-dosamu. Selama menapa? Mboten nyekutukaken Allah alias tauhidipun menika jejeg. Akidahipun jejeg. Tauhid keyakinanipun dumateng Allah niku jejeg, sanadyan kadang-kadang terkena goda hawa nafsu. Nggih, akhirnya pun tumindak maksiat. Ning mboten nate nyekutukaken Allah. Nggih. Ngibadahipun nggih namung dumateng Allah, mboten nate ngibadah dumateng saliyane Allah Subhanahu wa taala. Lah, paling mboten wonten 3 faktor utama diampuninya dosa wonten hadis menika. Yang pertama adalah doa dan harapan. Nggih. Doa dan harapan ini yang menjadi diantara asbab diampuninya dosa-dosa kula lan panjenengan sami. Doa ialah sesuatu yang diperintahkan, yang dijanjikan akan dikabulkan, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, dan Rabbmu berkata, ud'uni astajib lakum, mintalah kepadaku atau berdoalah kalian kepadaku, niscaya akan aku ijabahi, akan aku kabulkan apa yang menjadi doa-doa kula lan panjenengan sami. Doa merupakan salah satu sebab diperkenankannya permintaan atau dikabulkannya doa, diperkenankannya sebuah permintaan hambanya jika disertai dengan menyempurnakan syarat-syarat dan menghapus penghalang-penghalangnya. Dados doa menika saged dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala nalika syarat-syaratipun menika terpenuhi lan penghalang-penghalang dikabulkannya doa itu dihilangkan. Nggih. Sing ndadekne doane ora terkabul niku napa? Niku dipun ilangi. Nggih. Contonipun mendatangi dukun. Ya, bahkan itu ibadahnya tidak akan diterima selama 40 hari. Ya, Masya Allah. Atau napa menika makan makanan yang haram niku nggih termasuk bagian dari mawane penghalang-penghalang dikabulkannya doa. Sanadyan dongane wis tenanan dengan sepenuh hati, dengan menampakkan ketundukan, ning nyuwun pangapunten nek daharanipun niku daharan saking barang sing haram, entah haram secara dzatipun utawi haram cara memperolehnya. Dengan cara menipu, cara mencuri, cara korupsi, jambret dan segala macamnya, ya, dengan cara mendolimi orang lain, menipu dan segala macamnya,
maka itu adalah termasuk makanan yang haram. Bagaimana akan dikabulkan doanya ketika ya dia senantiasa mengkonsumsi dari sesuatu yang haram. Namun doa kadangkala terlambat dikabulkannya karena ada beberapa syarat yang tidak terpenuhi atau adanya beberapa penghalang. Nih. Sementara itu diantara syarat terkabulnya doa yang paling agung ialah menghadirkan hati dan mengharap dikabulkannya dari Allah SWT. Niki yang harus kita hadirkan. Nek jenengan dongo niku betul-betul memang hadir hatinya, bukan hanya sekedar lisan yang kita berdoa ya, tapi hatinya tidak hadir. Napa mulai doa sing jenengan apalke saking bahasa Arab gitu, jenengan berdoa dengan pakai bahasa Arab mboten paham maknanipun. Ya, kadang-kadang gandeng wis apal wis dadi rutinitas, akhirnya pun hatinya ikut lalai. Hatinipun mboten derek donga gitu. Pramila nek sing bagus niku doa yang paling bagus, zikir yang paling bagus gimana kok zikir yang sesuai, ada kesesuaian antara lisan dan hati. Itulah zikir yang paling bagus, termasuk doa ya. Karena Allah tidak akan menerima dari doa orang yang hatinya lalai ya. Allah mboten badhe nampi donga utawi doa dari orang yang hatinya lalai. Lisannya ndonga, lisane zikir, ning atine mboten nderek zikir. Napa menika hatine pun ya entah membayangkan apa atau memikirkan apa atau sedang berbicara apa yang lainnya ya. Tapi lisannya zikir, ketinggalan zikir. Ini ya Allah tidak memperkenankan yang seperti itu. Tapi doa yang akan dikabulkan adalah doa yang berangkat dari hati. Hatinya ikut hadir ya. Maka kemudian jenengan derek mboten saged pakai bahasa Arab ya, pakai basa sing jenengan fahami, mboten napa-napa niku nek ndonga nggih, nek berdoa nggih. Syukur-syukur nek saged bahasa Arab tur paham maknanipun niku nggih langkung sae. Napa meneh niku doa-doa ingkang maksur, doa-doa ingkang wonten periwayatan saking Al-Qur'an utawi saking hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam niku langkung sami, langkung sae, langkung utami nggih. Ning ewo dene malah angel menghadirkan napa menika hati kala wau nggih jenengan donga pakai bahasa Indonesia, basa Jawa nggih mboten napa-napa. Niku doa. Oleh karena itu diantara faktor pengampunan yang paling agung, bila seorang hamba itu berbuat dosa, ia tidak berharap pengampunan dari selain Allah. Piyambakipun menyadari bilih sing saged maringi pangampunan niku nggih namung Allah Subhanahu wa taala. Maka dia pun kemudian berharapnya hanya kepada Allah. Ya. Berdoanya atau berharapnya untuk di napa menika dipun ampuni dosa-dosanipun kala wau namung ngarep-ngarep ampunan saking Allah Subhanahu wa taala, mboten dumateng saliyane Allah. Awit piyambakipun menyadari tidak ada yang bisa mengampuni dosa-dosa kita kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Ya. Selain itu hendaknya ia juga mengetahui bahwa tidak ada yang bisa mengampuni dosa-dosa dan mengazab dia selain juga dari Allah Subhanahu wa taala. Ini pentingipun keyakinan bilih napa menika harapan doa menika namung dipun tujuaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah menawi jenengan donganipun namung dumateng Allah, lajeng berharapnya juga hanya berharap kepada Allah, ya insyaallah menika di antara sebab dipun ampuni dosa-dosa kula lan sami. Bahkan dipun sebataken wonten ing hadis kala wau nggih. Allah menika mboten memperdulikan ya berapa banyak dosa yang kita bawa, selama kita sami menika purun donga naming dumateng Allah lan purun berharapipun naming dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niku badhe dipun ampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu arti sabda beliau, selama engkau berdoa dan berharap kepadaku, kepada Allah,
niscaya aku ampuni segala dosamu yang telah lalu dan aku tidak mempedulikan lagi, ialah aku, maksudipun Allah, tidak mempedulikan lagi banyaknya dosa dan kesalahanmu. Gitu. Mbok dosamu akeh jenenge menungso niku nggih pancen sifatipun kathah kalepatan, kathah dosanipun. Ning nyuwun pangapunten menawi sak sampunipun mengkaji menika ampun kemudian ya terlalu besar pengharapannya dan mengurangi rasa takutnya, rasa khawatirnya. Ya, ampun, ya. Jadi kita juga harus punya rasa takut dan rasa khawatir, diimbangi antara pengharapan dan khauf, takut, khawatir, itu harus seimbang. Nggak boleh jomplang. Nanti kalau terlalu berharap, banyak harapan, wah berarti Allah kan Maha Pengampun, ya wis nek ngono maksiate rapopo. Lah ini ampun, nih. Bagaimana kita berusaha untuk memperkecil, mempersedikit kesalahan dan dosa-dosa yang mungkin kita lakukan. Ya. Jangan kemudian wah, lah kan sing penting napa menika awake dhewe ndonganipun nang Gusti Allah, sing penting duwe harapan, berharape yen namung dumateng Gusti Allah, engko ra yo diampuni karo Gusti Allah. Ya. Nah ini kadang-kadang nek menyepelekan dosa niki kita di masalah. Ya. Ndak boleh juga kemudian kita napa menika meremehkan dosa. Karena dosa-dosa itu kalau kita biarkan, ya kalau kemudian kita itu sempat untuk kemudian berdoa, ya kalau kemudian sempat kita berharap kepada Allah, lah kalau kemudian tiba-tiba kita pas maksiat, pas tuh minta maksiat kemudian dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala atau sebagaimana. Pramila nggih antara roja pengharapan kali khauf rasa takut itu harus seimbang. Nggih. Nek kerin mbok bilih nate kula aturaken bab napa menika pilar-pilar ibadah niku wonten 3. Pilar-pilar ibadah niku 3. Niku harus ada dalam setiap ibadah kula lamsan sami. Jenengan badhe salat, nggih badhe salat niku dihadirkan 3 pilar ibadah niku. Yang pertama adalah al-hub, rasa cinta. Nih. Rasa cinta kepada Allah menika dados pemandu. Nggih. Nek ulama niku menggambarkan 3 pilar ibadah itu seperti burung yang terbang. Kepalanya itu adalah al-hub, rasa cinta, yang dia akan mengarahkan ya kemana dia beribadah kepada beribadah itu ditujukan kepada siapa. Ini sebagai penentu arah. Ini al-hub, rasa cinta. Yang kedua sayapnya adalah roja dan khauf. Roja niku pengharapan, khauf itu rasa takut. Rasa takut dan khauf ini harus seimbang. Nggak boleh salah satunya napa menika hilang. Kalau hanya hilang salah satunya berarti nek misalnya pun burung niku ya, sayapnya ketembak siji gitu. Utawi patah satu. Kalau patah satu terbangnya pripun Pak kira-kira Pak? Saged sempurna mboten? Mboten sempurna, bahkan mungkin bisa jatuh karena terbangnya cuman pakai napa menika sayap satu. Ya, pramila rek jenengan napa menika nate berburu nembak manuk ya. Kok kena mung sayap sijine biasanya nggih tetep jiglok gitu, jatuh. Celorot terus jiglok. Ya. Niki yang dua-duanya ini harus seimbang, Pak. Nggak boleh salah satunya, ya. Atau cuman dua-duanya malah hilang, ya, malah nggak bisa terbang sama sekali gitu. Pramila supados ini saged berjalan seimbang, tiga-tiganya ini harus hadir. Ya, pemandunya adalah al-hub, rasa cinta, kemudian pengharapan dan takut ini juga harus diseimbangkan supaya napa menika nek burung itu terbang itu bisa seimbang gitu. Nanti diarahkan kemana ya tergantung, terserah dari kepalanya itu mau mengarahkan kemana ya, karena pemandunya ada di kepala itu ya, termasuk dalam ibadah juga seperti itu. Ini kalau tiga-tiganya kita hadirkan dalam setiap ibadah kita insyaallah ya. Kita sami menika anggenipun ibadah menika saged napa menika menghayati, meresapi ya, lajeng saged membantu kita untuk khusyuk anggenipun ibadah marang Allah Subhanahu wa taala. Rasa cinta kita akan menuntun kita untuk beribadahnya hanya kepada Allah. Kita tergerak untuk ikut ke sini taklim. Kita tergerak untuk melazimi sholat berjamaah di masjid karena cinta kita kepada Allah. Ya. Karena kita mengharap pahala dari Allah, karena kita mengharap ampunan dari Allah, kita mengharap rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, dan kita takut ya
Takut kalau jangan-jangan atau khawatir jangan-jangan ya ibadah kita belum diterima oleh Allah. Harus ada rasa takut ini juga, Pak. Harus ada rasa khawatir. Jangan-jangan sholat saya nanti belum diterima. Ya. Nanti kalau tidak ada kekhawatiran sama sekali, rumangsane ibadah iki kabeh ditampa. Rumangsane engko pahalane wis akeh. Akhirnya tertipu dengan amalnya. Ketone aku ngene iki iso amalku wis akeh wis mesti surga. Masya Allah. Kita nggak boleh merasa pede, ya. Merasa pede, merasa napa menika, merasa kita itu sudah seolah-olah nanti sudah pasti jaminannya surga. Ya. Belum ada yang bisa menjamin kecuali ketika kita akhiri hidup kita nanti dalam keadaan husnul khotimah, itu baru bisa, Pak. Nah kalau kita masih hidup jangan sama sekali ampun ngantos tertipu dengan amal kita, ya. Ketone amal akeh jebule kosong, campur riya gitu, campur sum'ah, campur gitu niat-niat yang lain gitu. Niku mempengaruhi dari apakah amal kita diterima atau tidak. Nek pas sholat dari awal takbiratul ihram sampai salam dicek cobi ya, antara ingat kepada Allah nalika sholat dengan ingat kepada selain Allah kathah pundi ditimbang gitu. Mulai takbiratul ihram nggih Ibu nggih Bu nggih ngantuk Bu nah nggih angger pokoke angger wis ya menten niki awan mau sebut gawe kesel gitu urung turu awan awan tandur apa mulai gitu kodanan sisan lah magrib ngene wis arek angler wae angger ngrungokke tausiah dari angler. Yes, mugi-mugi sanad sambil ngantuk-ngantuk nih untuk rahmati untuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Berkahipun menghadiri majelis ilmu, tetap insuk pikantuk berkahipun Bu insyaallah. Walaupun nyantol sepiro Bu gitu. Nyantol sithik-sithik ya ora apa-apa ya. Sing penting niku pikantuk berkah ya. Pikantuk keberkahan menghadiri thalabul ilmi. Oh gimana? Wah pinter berarti. Ngantuk nih, so krungu nih hebat nih. Dados niku dipun timbang-timbang, anggenipun salat cobi, gitu salat ngoten niku. Antara ingat kalih Gusti Allah kalih ingat kelingan kalih sakliyane Gusti Allah niku cobi kathah pundine, gitu. Lha niku damel evaluasi, pramila ampun ngantos merasa pede, merasa percaya diri. Nggih seolah-olah iki nek aku salat wis seprono-sprene Mas. Aku ya ngaji ya suwe, aku ya maca Quran barang bendina, aku ya infak barang, sedekah barang, ya bangun masjid iki aku melu wudu, melu urunan wis ketone amalku akeh. Nah, niku ngatos-atos ya, ampun kemudian kita tertipu dengan amal kita. Justru kita hadirkan rasa khawatir kita. Nggih. Gek-gek nggih. Amalku ora ditampa karo Gusti Allah, tak sregep meneh, tak terus perbaiki ibadah saya nggih. Dados mboten napa menika dados mboten bosen, terus termotivasi. Awet napa merasane cek kurang terus. Aku kudu dan persiapan saya harus memperbaiki diri nggih. Usiaku saiki wis kepala 5, kepala 6 gitu. Berarti ki sedang betul-betul yang fokus dumateng teng akhirat nggih. Donya nggih tetep jenengan padosi nggih, ning niku damel sarana untuk sukses benjing teng akhirat gitu. Tetep nyambut damel gitu. Ora kok fokus nang akhirat kemudian salat tok nang masjid tok wis rambut gawe nggih ampun. Kecuali sing simbah-simbah ingkang sampun boten sabut nyambut damel lan niku nggih nafkahipun sing nanggung nggih menika nggih putra-putrinipun gitu, putra-putrinipun, sedherek-sedherekipun gitu. Nek sebatang kara orang yang sudah sepuh niku tugasnya negara nggih, tugasnya negara niku sing memelihara gitu. Fakir miskin dan anak-anak terlantar itu dipelihara oleh negara kan ngoten nggih. Dalam pemerintahan Islam nggih ngoten, pemerintahan Islam niku nggih ngoten niku nggih. Niku tanggung jawab negara. Nalika enten napa menika fakir miskin, ada anak-anak yang terlantar, tidak punya orang tua, nggak ada orang yang memelihara segala macamnya, niku tugasnya negara nggih.
Pramila nek teng Indonesia enten napa menika panti-panti asuhan. Nah menika dalam rangka untuk niku jane nggih. Napa menika ning ya seringipun panti asuhan niku justru malah yang berperan adalah sosial. Maksudipun napa menika milik yayasan-yayasan sosial gitu. Bukan milik negara, bukan dikelola oleh negara ya. Nggih, negara karek ngedum-ngedum. Bagi-bagi duit ya. Bagi-bagi. Nggih. Niku betul-betul kita perhatikan ya, ampun ngantos sepindah malih ampun ngantos merasa nggih awake dhewe niku ibadahe mesti akeh terus kemudian akhiripun ndadosaken semangat ibadahe kendor. Wong nek rumangsa akeh kan ora tak semangat, Pak, gitu. Tapi nek rumangsane kurang, semangat terus. Salate ya mempeng sregep, ngajine ya terus ngoten. Jenengan nek sing sampun misalipun napa menika dalam puncak karir wis sugih mblegedu misalkan. Wis ibarate dienggo pitung turunane serantentek. Ngoten niku nek napa menika arek ngojar donya meneh yes, apa saya tahu ya wis kabeh kena kabeh enggak begitu semangat, tapi nek dalam kondisi masih perjuangan ngoten niku kan wah rumasane wah cek kurang, cek harapannya cek banyak tapi kok kemudian kok masih kurang ini. Ya niku dadi semangat. Ya, semangat napa menika nyambut damel semangat. Lah ibadah ngoten niku damel sangu teng akhirat nek rumangsa sanguku ki yo kita urung cukup. Niku nambahi semangat anggenipun terus bagaimana saya beramal sebanyak-banyaknya. Nggih. Sak sae-saene nggih. Sak api-apike anggenipun ngamal. Awet sing paling penting niku janjane mboten kok masalah katahe. Sing paling penting niku napa? Nah, ikhlasipun niku saenipun niku wau. Ayyukum ahsanu amala ya. Ya. Dados ingkang dipun napa menika sebataken wonten ing ayat kala wau ya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ya untuk menguji kalian siapa di antara kalian yang paling baik amalnya. Allah mboten ngendikaken ya napa menika ayyukum aksaru amala mboten. Bukan kemudian siapa di antara kalian yang paling banyak amalnya, enggak. Sapa sing paling akeh sedekahe? Bukan. Ya. Tapi siapa yang paling baik, yang paling bagus amalnya. Baik itu apa? Berarti baik itu berarti diterima oleh Allah. Syarat diterima dipun tampinipun ibadah napa? Ikhlas yang pertama, patos ridhanipun Allah. Yang kedua, ittibaur rasul, nggih nderek tuntunanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ahsan, nggih, amalan yang terbaik, yang baik ya. Pramila wonten ing hadis sanesipun nalika Rasul dipun tangleti babagan sinten ingkang mukmin sing paling cerdas menika ngendikanipun Rasulullah jawabipun nggih menika aksaruhum lil mauti dzikron wa ahsanuhum lima ba'dahu istidadan. Ya. Ahsanuhum bukan aksaruhum ya, tapi ahsan ya. Orang yang paling cerdas, orang mukmin yang cerdas itu orang yang paling banyak ingat mati. Sing paling akeh kelingan kalih mati niku cerdas gitu. Ning mboten cukup namung sekedar kelingan mati. Kelingan mati malah nglukru. Lah niki mboten sae. Tapi napa? Nek kelingan awake dhewe niki bakal mati terus persiapane niku diperbagus ngoten lho. Wa ahsanuhum lima ba'dahu istidadan, kemudian persiapan sebaik-baiknya untuk menghadapi kehidupan sak sampunipun kematian gitu. Niku yang cerdas. Awake ngerti lho awake dhewe bakal mati kok ora sangu amal soleh terus arek ngopo. Sangune sumben nggo nang akhirat terus nopo sangune. Padahal saiki kepala 4, kepala 5, kepala 6 dan seterusnya, kepala 7 bahkan ke kepala 8 gitu. Nek mboten ndang persiapan damel benjing teng akhirat, padahal teng akhirat niku kehidupan ingkang kekal abadi. Nggih. Teng surga niki ya sak lami-laminipun. Nek teng neraka tergantung. Nek dia orang kafir, orang musyrik kekal di neraka selama-lamanya. Orang munafik, yang munafik tulen maksudipun munafik karena i'tiqadi, asline atine ra seneng karo Islam ning pura-pura Islam. Niku enten
Tapi memang kalau cuma sekedar cabang-cabang kemunafikan, ya nifak amali maksudipun ya nek ngomong kaya sering ngapusi, nek janji sering belenjani, nek dikai amanah kaya berkhianat. Nah niku kan salah satu ciri-ciri orang munafik. Ning ampun dipun wasani, "Weh kuwi wong munafik." Ya jangan. Apa nek munafik niku nek munafik i'tiqadi, munafik karena keyakinan gitu. Niku fidarkil asfal minanar, panggenane pun teng intipe dadi intipe neraka, kerak yang paling bawah. Neraka sing paling ngisor dhewe niku napa fidarkil asfal minanar ya niku napa menika? Tiang-tiang munafik niku wau gitu. Nek orang-orang kafir tulen kan jelas ketok wong kafir, jelas ora Islam. Tapi nek munafik i'tiqadi keyakinan ya, dia pura-pura Islam. Dia memang bersama dengan kaum muslimin keton ya melu salat barang. Ning atine iki ra seneng karo Islam. Nek Islam niku mendapatkan kejayaan, ora seneng. Islam mengalami kemunduran, malah guyu, malah seneng. Gitu. Nek iso bagaimana menghalangi Islam itu yang penting ora berjaya. Nih. Niku karakter orang munafik. Kados dene zaman Rasul ya enten. Ning kenapa Rasulullah tidak membunuh mereka? Tidak menghukum mati mereka? Ya. Padahal mereka sudah banyak merugikan kaum muslimin, bahkan berani menghina Rasul pada waktu itu. Karena Rasulullah khawatir ya akan dituduh oleh orang-orang yang di luar sana, loh Muhammad mateni koncone dhewe gitu, sahabate dhewe pateni dhewe gitu. Akan timbul fitnah. Maka Rasulullah ketika Abdullah bin Ubay bin Salul, putranipun Abdullah bin Ubay bin Salul. Ya, Abdullah bin Ubay bin Salul itu orang gembong munafik ya. Putranya pun namanya Abdullah bin Ubay bin Salul. Ya. Niku nalika bapakipun menika ya mengolok-olok Rasulullah SAW, mengolok-olok Nabi kalian para sahabat. Ya. Niku bab sabibaripun perang ngoten niku nggih, niku berdiri di gerbang Madinah. Menghadang bapaknya sendiri. Ketika bapaknya mau lewat, Abdullah bin Ubay bin Salul mau lewat, itu dicegah sama anaknya, kamu gak boleh masuk sebelum diizinkan sama Rasulullah Muhammad SAW. Padahal dia anak dewi, Pak. Anak dewi, menghalangi bapaknya yang kemudian karena telah menghina Rasulullah dan para sahabat. Maka kemudian ketika Rasulullah mengizinkan masuk, ya maka kemudian baru diizinkan untuk masuk. Ya. Seandainya diperintahkan untuk ya membunuh pun dia akan siap membunuhnya. Ya. Karena kecintaannya kepada Rasulullah Muhammad SAW itu lebih penting daripada kecintaannya kepada orang tuanya sendiri. Ya. Itu mukmin sejati. Nek kalau ternyata bapaknya sendiri malah menjadi gembong munafik, ya membenci Rasul SAW, ya berarti menjadi musuhnya Rasul SAW. Maka dia memilih untuk bersama dengan Nabi daripada bersama dengan orang tua. Itu pilihan keimanan begitu, Pak. Iman yang sesungguhnya nggih ngoten niku. Lah niku wau, kenapa kok Rasulullah itu, padahal Rasulullah tahu orang-orang munafik di Madinah itu siapa saja itu ngertos. Bahkan ada salah satu sahabat yang dikasih rahasia. Ya, rahasia nama-nama orang-orang munafik. Ya. Terus ya napa menika termasuk Abu Hurairah niku khawatir. Ya. Khawatir ya. Termasuk orang-orang yang munafik itu karena melihat ya beliau mendengar Rasulullah SAW itu pernah menyampaikan bahwa salah seorang di antara kalian yang hadir waktu itu sahabat itu nanti gigi gerahamnya itu seperti sebesar gunung Uhud di neraka itu. Ya. Beliau sudah khawatir sekali. Yang lainnya yang hadir waktu itu satu persatu sudah wafat, meninggal dalam kondisi husnul khotimah, baik. Tinggal beliau sama satu lagi. Ya. Ar-Rajal bin Al-Unfuwah itu. Ya. Ar-Rajal bin Al-Unfuwah. Ya. Itu beliau sudah khawatir sekali itu. Ya. Jangan-jangan saya nih. Ya. Beliau sudah khawatir sekali. Ya. Nah, qadarullah ketika kemudian fitnah Musailamah Al-Kadzab ya muncul ya, kemudian Rajal ini orang yang sebetulnya awal mulanya orang yang luar biasa bagus ya, ikut berjihad bersama Rasulullah SAW, bahkan konon hafal Quran gitu.
Wah, itu hafal Quran nih. Iya. Tinggal berdua pada beliau sudah sangat khawatir, gelisah, sekali nggak tenang beliau itu. Ya, tinggal berdua tok. Maka kemudian ketika Ar-Rajal bil Anfuah kemudian minta izin kepada Abu Bakar, waktu itu Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, untuk mendakwai Musailamah al-Kadzab, ya. Dan Abu Bakar nggak curiga, alias ya percaya saja karena track recordnya itu bagus gitu loh. Ar-Rajal bil Anfuah ini, ya, pernah ikut berjihad bersama Rasulullah, hampir nggak ketinggalan perang, terus kemudian juga hafal Quran, percaya. Ya sudah, ya datangi Musailamah al-Kadzab. Sampai di sana ternyata bukannya mendakwai Musailamah al-Kadzab, ya, malah dia yang kemudian terkena fitnahnya Musailamah al-Kadzab, ya, karena iming-iming duniawi. Akhirnya berdiri di barisan Musailamah al-Kadzab, dan pada akhirnya dia meninggal, ya, mati waktu perang Yamamah, ya, perang Yamamah. Baru Abu Hurairah merasa lega, alhamdulillah, berarti yang dimaksud adalah dia, bukan saya gitu. Jadi ada sahabat yang memang sampai diberi rahasia nama-nama orang-orang munafik, tapi nggak disebarluaskan dan nggak boleh diceritakan, ya, siapa itu nggak diceritakan, ya, nggak boleh diceritakan. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nih, karena tadi kenapa kalau Rasul tidak membunuh mereka, orang-orang munafik ini yang menjadi penghalang atau duri dalam daging, ya, musuh dalam selimut bahasanya gitu, ya. Karena khawatir, beliau mengkhawatirkan kalau kemudian beliau dituduh, ya, membunuh sahabatnya sendiri. Sahabatnya Muhammad ditepateni dewi, ya. Itu akan timbul fitnah, maka ya mereka dibiarkan. Masyarakat muslimin arsakumullah, ya. Rasulullah SAW bersabda, "Idza da'a ahadukum falyu'azzim ar-raghbata fa innallaha la yata'azzamuhu syai'un." Apabila salah seorang dari kalian itu berdoa, hendaklah ia membesarkan keinginan untuk dikabulkan, karena Allah tidak pernah merasa keberatan atau diberatkan oleh sesuatu. Contoh jenengan kalau minta sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala itu silakan minta yang besar sekalian sama Allah Subhanahu wa taala. Allah mboten nate keberatan, Pak. Jenengan minta surga, sama-sama minta surga, ya rasa yang penting mlebu surga ya Allah, nggih. Surga sing paling isor dhewe nggih mboten napa-napa gitu. Nek saged niku minta silakan minta gratis aja kok gitu. Rasul ndak ngajari dene para sahabat, ya, kalau kamu minta surga, minta sekalian minta surga Firdaus, surga yang paling tinggi gitu. Jaluk padahal jaluk surga yang paling dhuwur sisan. Ora kok kemudian sing penting kula mlebet surga kemawon gitu. Ngisor dhewe nggih mboten napa gitu. Masya Allah. Padahal surga sing paling keri dhewe ini kok. Ya, orang yang terakhir masuk surga itu ahlul jannah jahanamiyun bahasanya pun, ya. Penduduk surga tapi alumni jahanam, ya, alumni atau veteran dari neraka jahanam. Itu sudah dibolak-balikkan di neraka, mungkin sudah nggak tahu berapa lamanya dia sana. Paling terakhir dia masuk surga. Itu masih mendapatkan surga seluas bumi itu. Itu orang yang paling terakhir kali masuk surga. Ya, Masya Allah. Padahal di neraka lamanya luar biasa. Ya mlebu surga, Pak. Ya. Karena dia tidak menyekutukan Allah. Mboten nyekutukaken Allah, masih ada iman walaupun kecil, walaupun napa menika disebutkan dalam hadis walaupun sebesar darah kecil, keimanannya itu masih ada, cari. Akhirnya ketemu ini masih ada, dan dia bukan orang yang menyekutukan Allah, ya. Tapi imannya lemah, kecil, ya. Sering berbuat maksiat, ya. Maka kemudian dia dikeluarkan dari neraka, dibersihkan sampai kemudian buat bersih, suruh masuk ke surga, silakan kamu masuk ke surga, ya. Dia baru masuk bayangannya wis surga wis kebak, ya. Lah aku keri dhewe kok mlebune keri dhewe, ya. Rumasane surga niku wis kebak. Ya. Balik meneh pun kebak ya Allah, pun penuh ya Allah. Ya. Masuklah kamu, ya. Maukah kamu saya beri ya surga yang seluas bumi. Ya. Niki Masya Allah. Ini pramila minta, sama-sama minta, ya minta sekalian minta yang besar kepada Allah, dan Allah tidak berat, Pak. Allah tidak merasa berat. Diperbesar napa menika harapan keinginan untuk dikabulkannya diperbesar, ya.
ampun khawatir wah kula perkewuh ora usah perkewuh minta sama Allah. Allah itu senang hambanipun niku nyuwun nggih niku Allah itu malah justru senang. Meskipun dosa para hamba itu sangat besar, tapi ampunan dan maaf Allah jauh lebih besar. Sebagaimana ungkapan Imam Syafi'i saat menjelang wafatnya, kala hatiku keras dan jalanku sempit, ku jadikan harapanku sebagai tangga untuk meraih ampunanmu. Dosa-dosaku makin membuatku berat, tapi kala aku bandingkan dengan ampunanmu ya Rabb, ampunanmu itu jauh lebih besar. Ya, beliau punya harapan yaitu adalah dikabulkannya apa itu diampuni dosa-dosa dari Allah Subhanahu wa taala. Terus harapannya itu diperbesar ya. Ya paham ya. Beliau mengakui ya padahal beliau seorang ulama besar, seorang napa menika pendiri mazhab Syafi'iyah ya yang luar biasa beliau keilmuanipun ya. Tapi beliau masih merasa ya kala hatiku keras dan jalanku sempit ya. Ini kan belum merasa ya merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Memang harus begitu, Pak. Nalika donga niku kita itu betul-betul merasa kita itu sedang menghinakan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala ya. Kula niki kathah dosane ya Allah, kula niku hamba ingkang kathah ya berbuat kezaliman. Inni zalamtu nafsi. Sesungguhnya aku mendolimi diriku sendiri ya Allah. Fakfirli dan seterusnya ya. Dan menika nalika jenengan berdoa itu memang bagaimana kita itu merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, kita betul-betul merasa hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala ya, baru kemudian menggantungkan harapannya kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Kados ini napa menika sayyidul istighfar niku kan ya. Nah, faktor yang kedua nanti adalah faktor istighfar ya. Apabila dosa seorang hamba itu besar dan membumbung setinggi langit, maksudnya setinggi awan, ada pula yang berpendapat sampai batas pandangan mata. Lalu hamba tadi memohon ampun kepada Rabb-nya. Pasti Allah akan mengampuninya. Ya, sing penting purun istighfar, ya. Purun taubat. Sanadan dosane sundul langit. Ya, ibaratnya pun dosane pun sundul langit nek jenengan purun tobat marang Allah dipun ampuni. Sing mateni wong 100 kemawon diampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Napa boleh jenengan durung tahu mateni wong gitu. Jeneng mateni wong Pak. Nggih. Mateni napa? Tikus ora wani kok. Nek tikus ya ora wani mateni tikus. Apa meneh arek mateni wong gitu. Ini membunuh 100 orang aja, yang penting dia kemudian mau istighfar, tobat kepada Allah, akhirnya diterima tobatnya, diampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Ya. Napa melih jenengan ingkang insyaallah dosane ora sampai ngoten niku wau gitu. Ibaratnya dosane jenengan sundul langit sekalipun niku nek jenengan purun istighfar marang Allah dipun ampuni dening Allah. Ya, yang penting purun istighfar marang Allah. Luqman pernah berkata kepada anaknya, anakku, biasakanlah lisanmu membaca doa yang artinya ya Allah ampunilah aku. Ya, karena sesungguhnya Allah memiliki beberapa waktu yang Dia tidak menolak orang yang meminta. Ya, banyak istighfar ya. Rabbighfirli, Rabbighfirli, gampil loh, Rabbighfirli, Allahumma gfirli dan seterusnya. Niku kata-kata yang mudah kita ucapkan kapanpun, apa meneh dinten Jumat ngoten niku, dinten Jumat wektalipun ba'da asar niku termasuk ya waktu-waktu yang mustajab ya, dikabulkannya doa ya. Yang terakhir Al-Hasan beliau berkata, perbanyaklah memohon ampunan di rumah, di atas kendaraan, di jalan-jalan, di pasar-pasar, di majelis-majelis, dan dimanapun kalian berada, karena kalian tidak tahu kapan ampunan itu turun. Nih, intinya pun suruh memperbanyak istighfar. Niku termasuk napa menika wirid yang bisa kita laksanakan, kita amalkan dimanapun kita berada ya. Insya Allah nanti dengan banyak istighfar keutamanya nanti sangat banyak insya Allah ya. Nanti masih ada napa menika asar tentang keutamaan dari istighfar.
Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, pilih tuki sakmenten rumiyin ingkang kita kaji, mengke enten napa menika kita sambung pembahasan berikutnya nggih menika tauhid adalah faktor yang paling agung supaya diampuni dosa-dosa kula lan panjenengan sami niku syaratipun sing paling utami nggih menika sempurnakan tauhid nggih, keyakinan dumateng Allah Subhanahu wa taala kula. Wallahu a'lam bishawab. Gandeng wekdal sampun mlebet wekdal isya. Kita akhiri kajian kita ing dalem menika, mugi-mugi wonten manfaatipun lan mugi-mugi kita sami dipun paringi istiqomah dening Allah Subhanahu wa taala anggenipun netepi napa ingkang dados dawuh-dawuhipun Allah lan nebihi napa ingkang dados awisan-awisanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya samangke saged pikantuk husnul khotimah ing tempinipun. Mugi-mugi sedaya kita sami samangke saged dipun kempalaken wonten ing janahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Monggo kita akhiri kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.